Salom ras mejuah-juah man banta kerina, seh me kita ku bas sermon bahan PJJ-ta i bas tanggal 8 seh 14 Maret 2026. E maka guna menai sermonta, mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe igejapken kami i bas penampat kuasa Kesah Si Badia. Tuhan, i bas paksa enda pe nuate kami erlajar kerna Kata Dibata, guna ibekali kami i bas bahan PJJ kami. Tuhan, Kam si ngajari kami, segelah KataNdu tangkas man kami kerina, janah banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap guna ndengkehken KataNdu. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen ngataken bujur man baNdu. Amin. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata, erpalasken kitab Kejadin 23 ayat 10 seh 20. Bage nina Kata Dibata. Sara mate, itukur Abraham taneh ingan kuburen. Tupung si e Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban i bas ingan runggu i gerbang kuta e. Asum kerina kalak megisa, erjabap ia nina, "Begiken, Tuan, kubereken man bandu kerina juma e ras gua si lit i je. I jenda, i lebe-lebe bangsangku jine kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je." E maka erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak Heti e, jenari nina man Epron, "Ngarap aku gelah megi-megi kam kerina. Kutukur me dage juma e, alokenlah tukurna i bas aku nari gelah kukuburken ndeharangku i je." Erjabap Epron nina, "Tuan, erga juma e 400 duit pirak ngenca. Kailah e ertina i bas kita duana? Kuburkenlah ndeharandu i je." Payo akap Abraham, e maka ibeligaina duit pirak e asa pemindon Epron si ibelaskenna i adep-adepen jelma si nterem. E me 400 duit pirak, sue ras timbangen si ipake perbinaga. Bage me turi-turinna maka taneh Epron si i Mahpela arah matawari pultak Mamre, enggo jadi sikerajangen Abraham. Si itukurna e, e me kap juma, gua si lit i bas juma e, ras kerina batang kayu si i bas juma e, seh ku tepi taneh e. Kerina kalak Heti si ikut i bas perjumpan e enggo jadi saksi maka taneh e genduari Abraham empuna. Kenca bage ikuburken Abraham ndeharana Sara i bas gua e i taneh Kanaan. Erkiteken si e maka juma si nai kalak Heti empuna ras gua si lit i je genduari enggo jadi sikerajangen Abraham, si ibahanna jadi taneh kuburen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temata e me kap inganta runggu. Erpalasken Kejadin 23 ayat 10 seh 28, alu tema si lebih khusus e me kap musyawarah ngawan. Ntah pe bas tata gerejanta, i bas tata pelayanen bab 8, pasal 42, maka iganti gelarna menjadi musyawarah anggota sidi runggun ntah pe MASR. Kata perlebe, i bas kegeluhen ergereja, labo banci hanya mengalir saja. Harus lit turah bas pusuhta ngukuri kerna kemajun ras pertumbuhen. Maka i bas si e labo saja dahin serayan, pengurus, tapi kerina kita arus muat bagin. Musyawarah ngawan e me kap sada kesempaten man perpulungen guna ngerunggui ras mengevaluasi pelayanen, segelah ku lebe enda ngasup kita mahan peningkaten kualitas pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Janah perlu siinget maka i bas musyawarah anggota sidi runggun enda labo jadi ingan guna muat keputusen. Tapi i jenda me inganna kita guna mereken pendapat, segelah reh buena masuken-masuken pendapat guna kemajun gerejanta. Tentu gerejanta pe reh bayakna. Guna radu ras kita mengevaluasi, mereken masuken usulen si mehuli guna membangun pelayanan-pelayanan gerejanta. Janah kepeken i bas tengah-tengah perpulungen, maka musyawarah anggota sidi runggun enda sada dahin si membosanken erkiteken lit i je perbedaan pendapat ras situasi si menegangken. Enda me jadi tanggapen. Seh maka mbue denga kita langa ikut muat bagin i bas musyawarah anggota si di runggun enda. Janah enggo ngeriken melala waktu guna ermusyawarah anggota si di runggun. Seh maka keputusen-keputusenna pe hanya bage-bage saja, labo lit ulihna. Jadi arah bahan enda tentu jadi sada evaluasi man banta, maka arah bahanta Kejadin 23 ayat 10 seh 20, i bas kegogohen Abraham erkiteken ndeharana Sara enggo mate, e me sada persoalen si lit si ihadapi Abraham. Maka lawes ia ku bangsa Heti guna nuriken sura-surana ngkuburken Sara i Gua Mahpela. I bas ayat 7, kenca bage erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak enda. Jadi Abraham reh nuriken isi pusuhna, alu meteruk ukur dingen mereken bahasa si mehamat nandangi Epron si isaksiken jelma si nterem. I bas ayat 10, ituriken Epron sangana kundul ras kalak Heti i bas ingan runggu i gerbang kota. Janah i je me iturikenna sura-surana. Enda nuriken kerna keterbukaan Abraham i bas nuriken sura-surana, labo alu cara si terbuni. I bas ayat 11, alu meriah ukur Epron ngerana, maka atena mereken ingan enda man Abraham. I bas ayat 12 pe ilanjutken respon Abraham alu erjimpuh ia i lebe-lebe kalak Heti e. Segelah nggit ia ngaloken tukur juma e. Jadi pedua kaliken Abraham erjimpuh guna nehken sura-surana nandangi Epron. Selanjutna i bas ayat 13, maka ngarap aku gelah megi-megi kam kerina, nina Abraham. Kutukur me dage juma e, alokenlah tukurna, i bas aku nari gelah kukuburken i je ndeharangku. Selanjutna i bas ayat 14 seh 15 erjabap Epron, "Tuan, erga juma e 400 duit pirak ngenca. Kailah e ertina man banta duana?" Amin gia situhuna Epron erpenulak guna ngaloken tukur e seharga 400 duit pirak, tapi Abraham tetap nggalari asa patutna i bas ayat 16. Jadi, kerina kalak Heti si atan i bas percakapen enda enggo jadi saksi maka taneh e enggo jadi sikerajangen Abraham. Janah teridah i je keterbukaan, kiniteruken ukur i bas nuriken isi pusuhna. Erkiteken si e teraloken Epron, janah meriah ka pe ukurna lako ngaloi pemindon Abraham enda. Tangkas kata, tangkas ukur, dingen makeken bahasa si mehamat, e me perbahanen si penting i bas runggu. Jadi runggu e me kap ingan arih-arih guna muat si mehuli, sebab kerina jelma si atan i je banci ibegiken pendapatna. I bas Abraham arih-arih ras Epron, ikut pe i je kalak Heti megi-megi ras naksikenca. Artina, amin gia labo kerina kita ikut guna mereken pendapat, tapi si megi-megi pe enda bagin si labo kalah penting. Segelah suasana runggu e sikap erkiteken lit i je si ngerana, nuriken pendapat, lit ka si megikenca alu tenang. Jadi i bas sura-sura Abraham guna ngkuburken ndeharana i Kanaan, isehken alu runggu ntah pe arih-arih. Teridah amin gia ceda sangana pusuh Abraham, tapi tetap lit kepentaren i bas ia nuriken sura-surana. La ia mindo taneh e alu terpaksa. Labo ka guna ngarapken perkuah ate ntah pe gratis. Tapi mehuli, iarihkenna sura-surana seh maka Sara ikuburken i Gua Mahpela i taneh Kanaan. Jadi, i bas pengkenaina, i bas Pustaka Si Badia si jadi oratenta wari enda, tentu ncidahken uga cara Abraham nehken sura-surana man Epron arah proses runggu ntah pe arih-arih guna ndatken ulih si mehulina. Janah musyawarah ngawan e me jadi inganta runggu guna ngarihken pelayanen gerejanta ku terulin ku lebe wari enda. Kerina kita warga gereja bali pentingna kehadirenta i bas musyawarah enda. Piga-piga hal si perlu siperdiateken i bas ogenta, e me kap sada, sikap Abraham guna nuriken isi pusuhna ilakokenna alu cara meteruk ukur dingen nggit ngergai. Jadi la make i jenda bahasa si ipakekenna alu ate-atena, tapi i je Abraham make bahasa si mehamat. Abraham labo saja ikataken bapa si erkiniteken, tapi tetap sikap ras perbahanenna nuduhken cukup lit i je pertimbangen. Alu mehuli janah labo ibahanna sikap si menggo ntah pe mekarus. Janah Abraham memiliki visi, cita-cita ras tujun nggeluh, alu jelas ras i bas ia nehken sura-surana e labo arah arogan, tapi i bas keteruken ukur dingen nggit ngergai kalak si deban. Tentu arah si e bahwa siidah Abraham memikirkan untuk masa depan, labo untuk kepentingan dirina saja. Janah si peduaken sikap Epron e me sada tindaken ngaloken sura-sura Abraham alu meriah ukur. Sikap enda mehuli erkiteken Epron ngasup ermeriah ukur ngaloken pendapat Abraham, dingen ngasup ia ngergai sura-sura Abraham. Si terakhir, sikap kalak Heti e me ngasup ia megi-megi, dingen jadi saksi percakapen antara Abraham ras Epron. Sikap enda nuduhken sikap ermedi ate, labo tidak mau tahu atau acuh tak acuh nandangi kai si terjadi. Jadi, tentu arah bahan PJJ-ta enda, maka ya, piga kesimpulen si banci isehken bahwa musyawarah anggota sidi runggun adalah salah sada cara guna ingan runggu arih-arih guna menyelesaikan ntah pe mengevaluasi pelayanenta ku lebe wari enda, janah labo enda guna kepentingan pribadita, tapi guna kepentingan gerejanta, guna masa depan. Janah tentu arah musyawarah anggota sidi runggun enda guna ngukurken kemajun gereja, palasna e mekap segelah e guna kemulian man Dibata. La hanya i je keputusen utusen, tapi keputusen pribadi. Janah arah musyawarah anggota sidi runggun e, wadah guna bermusyawarah anggota sidi runggun ras majelis runggun guna memajuken tugas pelayanen bas koinonia tentuna, bas diakonia ras marturia. Janah i je me lit evaluasi ras usul-usul guna pelayanen i bas sada tahun enda. Jadi, musyawarah anggota sidi runggun labo ingan guna muat keputusen, tapi i je me arah usul-usul ndai, evaluasi si enggo ilakoken, maka itampung ras BPMR memutusken i bas sidang musyawarah, i bas sidang runggun, maka i je menjadi satu keputusen i bas tengah-tengah runggunta si banci radu ras silakoken. Jadi, alu bage arah bahan PJJ-ta, maka runggu e me salah sada ingan rungguta i bas tengah-tengah gerejata e mekap musyawarah anggota sidi runggun. Jadi, janah runggu e me salah sada cara si mehuli bagi silakoken Abraham ras Epron. Jadi, arah hasil musyawarah ngawan, banci kari enda menjadi sada kemajun guna pelayanan di tengah-tengah gerejanta. Jadi, enda me jadi bahan perenungen i bas bahan PJJ-nta minggu enda. Tuhan tole si masu-masu ras ngajari kita guna banci enda silakoken i bas tengah-tengah gerejanta bage pe tengah-tengah perpulungenta. Tuhan masu-masu kata enda, amin, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, sehken kami bujur ku adep-adepenNdu, i bas kami enggo dungna ngorati kerna kata Dibata jadi bahan PJJ kami. Tuhan, Kam si ngajari kami segelah kataNdu si enggo radu ras kami pelajarisa, banci e jadi gelemen kami terlebih i bas musyawarah anggota sidi runggun, segelah e banci jadi pelajaren man kami guna mengevaluasi dahin-dahin pelayanen ras terlebih Bapa guna mereken usul-usul si mehuli guna kemajun gereja. Sebab e labo jadi kepentingan pribadi kami, tapi guna kepentingan-kepentingan perpulungen, guna kemajun-kemajun pelayanan ku lebe wari enda. Tole Tuhan, Kam si ngajari kami, segelah arah tangkasna kata Dibata, ras arah ngasupna pe kami makekenca i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, Bapa, iendesken kami arah AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Salom.